Hi, Sandra dwi a dwi'n gweithio gyda grŵp Cynefin. Heddiw dwi am esbonio biliau trydan a biliau nwy. O flaen fi gyda fy bil nwy y fama, ond mae bil trydan yn rhywbeth tebyg. Yn fama mae gennych chi rhif cwsmar chi neu customer reference. Mae hynna yn rhif pwysig os da chi eisiau rhoi cais i fewn am y warm home discount neu os gennych chi cwyn efo'r cwmni. Y statement date, mae hynna'n golygu o pa bryd i pa bryd da chi'n talu'r bil. A wedyn mae hwn yn deud faint o credit neu faint o debit sy'n anaf i iddyn nhw. A fama, mae'n deitha chi faint o direct debit sy'n mynd allan bob mis. A fama, mae'n deitha chi sy'n tariff da chi ar. Enw'r tariff yma ydy'r standard, a'r payment method ydy'r monthly direct debit. So na medru bod quarterly bill neu prepayment meter yn fan hyn. Y dyddiad mae tariff yn dod i ben, a tos am dim dyddiad y fama, a wedyn faint mae'r exit fee, a toes yna ddim exit fee o gwbl yn fama. Os da chi eisiau mwy o gwybodaeth, gewch chi cysylltu gyda'r wardeiniaid Ynni.